Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya Dun di Sopinal Channel. Pada video kali ini saya akan hunting kereta api di stasiun Bukit Putus. Oke, ikuti terus hunting kereta api saya di stasiun Bukit Putus. Oke Dun, sebentar lagi kereta api semen akan melewati jalur ini, akan menuju ke stasiun Teluk Bayur. Dun, jalur ini sedikit menanjak menuju ke pelabuhan Teluk Bayur. Kemungkinan besar lokomotifnya akan traksi 2. Double traksi Dun. Ternyata satu traksi Dun. Oke, ini ada satu lagi kereta yang dari stasiun Teluk Bayur akan menuju ke stasiun Bukit Putus. Samar-samar kita melihat ini kayaknya kereta api Klinker Dun. Yang dari Bukit Putus ke Teluk Bayur tadi kereta api semen. Sekarang kereta api Klinker akan menuju ke stasiun Bukit Putus. PP 303 Dun.
Oke Dun, itulah hunting kertapi saya di stasiun Bukit Putus. Jangan lupa like, komen, subscribe video saya ini, aktifkan juga notifikasinya agar tidak ketinggalan dengan video-video saya berikutnya. Untuk kali ini saya akhiri sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.